E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh hei yatoh wa ki jingkylli wa yi wow yoh u chna sorkar ha kani ka kynti. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. U National President yong ka party NPP u Conrad Sangma ne ka sngi da lai yachem u wa u Governor cha Raj Bhavan hei yatoh wa ka phang wow chna sorkar. Katkam ka election result 2023 kawa da dep pynbna nin ka sngi, ka NPP da man ko ka party wa jop bun seat tam wei itæ toh haduh 26 seat. Tangwa ka party NPP ym ye ko u chna sorkar du ka hi samen, lem ya soh lang ko wa kiwi de ki party, kamtæ emkam ko leh ya kiwi de ki party. Hei yatoh wa ini ka party BJP deilang wa uwi u MLA ka independent na Baghmara, da rai ki wow e ya ki kti yong ki yow ya soh lang wa ka NPP, namo yow ya kyrchan ya ka hei wow chna sorkar. Kamtæ lada kheiñ lang i ya ki 26 tylli ki seat deilang wa ki le tylli ki seat kiwa da rai wow ya ksoh kti mut 29 seat. Kamtæ dang bun ki wym pu em hi u rai neibhah ki seat wa dang sah toh 30 seat, neibhah waroh ki seat em ki 59 tylli. Lada phai wan i cha kawi wan ka liang, ka UDP da jop ko 11 seat, ka Congress san seat, ka TMC san seat, ka VPP soo seat, ka HSPDP ar seat, ka PDF ar seat, wei na ka independent dang sah sa chi seat. Kamtæ waroh toh 30 seat iwa mut, da tam ko ya ka NPP. Kamtæ ka party UDP leh da pyrkhat ko wow chna sorkar wa thymme deiwa ya soh lang wa kini kiwi wan ki party, ki wym kynthup ya ka NPP wa ka BJP. Tangwa ka jingkylli wa mih heini wan toh wa ka party UDP daw ye ko ne ym ye ko ne wow chna sorkar deiwa ya soh lang wa kini kiwi wan ki party, wei dei wym kynthup ya ka party BJP. Neibhah kamwa man kattæ da mih ki khubor wa ong wa lada ka NPP ne ka UDP kwah ki u chna sorkar, ym ye ki wow chna sorkar lem kynthup lang ya ka BJP. Wei ka khubor da ong ko leh wa ha kani ka kynti ka BJP toh ka main namo kawa em bor tam. Wei lada toh kamtæ sakhiat daw ye ka NPP wow chna sorkar ha kani ka kynti leh. Neibhah ka BJP da rai ko wow kyrchan ya ka NPP, wei ka UDP lada ya soh lang ko wa kiwi tawon ki party leh, tangwa lada ym kyrchan ka BJP, boi ym ye ki wow chna sorkar du pra ki. Kat wa kamtæ haduh kattæ ym pu ye wow tip che hei yatoh wa yi wow yoh u chna sorkar ha kani ka kynti. Ye u man ka NPP, ye leh u man da kiwi wan. Kamtæ ya subscribe ya uni u channel khnang wa yow yoh choh choh phi ya ki khubor wa thymme kiwa da wanrah i. Tæ du kini donhi, khublei chibun.